Terus niki pokoke ngaji kula akhir-akhir ini soal ngaji maca tasbih terus. Napa malih niki bulan 10 napa pokoknya tanggal 10. Terus kalau semua ulama itu sepakat 10 itu ada 3. Sing apike Ramadan niku teng akhir, nak apike Dzulhijjah teng napa? Awal. Terus wal fajri wa layalin napa asyr niku binisbat ning Dzulhijjah niku awal. Berarti 1 sampai 10 napa? Dzulhijjah. Nak binisbat teng Ramadan niku 20 sampai napa 30. Sing ketika cara tak kandhani malah bingung. Pokoke ngono sik. Senengane kok ilmune akeh ora jelas. Tak warai ngaji tasbih. Dadi kula niku akhir-akhir iki sering usul sing jelas niku sampean ben ngerti napa aturan-aturane Allah Subhanahu wa taala sing musalsal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados ngeten nggih, dados Nabi Nuh nggih anak kata, sing beling jenenge Kan'an sing masyhur. Sing ra beling nggih kata. Nabi-nabi nggih gak ada rata-rata gak ada turunan kata. Niku riyen zaman nabi-nabi niku wasiat yen mungkin maca tasbih kan maca la ilaha illallah kan ngerti maksudnya. Kan ngerti. Lah ngerti iku nak isane dibantu ulama nggih dibantu. Kados kula ngertine nggih keng guru-guru kula, keng keluarga kula ngantos dugi Rasulullah. Nggih boten jumlahe. Sakniki mawon cok era goblok iki apa sithik ku jumlahe, maca jumlahe sakmene. Di kula terangno nggih. Dados niki kitab sing kula waca niki Syarah Ihya, dados niki kitab Ithafus Sadat Al-Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin. Ihya niku rata-rata dicetak 4 juz. 4 juz pun kakuati. 4 juz niku sampean khatam wis alime pol. Lah 4 juz kok disarai sampean. Sarai paling 14 juz pinten? Ngoten niku tak sinaoni kan, nrimo di murid kowe kok. Mas, cara ora ikhlas sak pol rugine lho. Kitab 14 juz tak sinaoni. Eling lho maksudnya eling bakasane eling. Ya ora kok apal mboten eling, panjenengan kula niku tak sinaoni tenan. Nggih tak sinaoni tenan nggih, tenanan kula. Kula nate dijajahi bapak ngeten, wae sampean kudu anut kula. Sampai kowe alim koyo aku lagi oleh nentang. Nek urung sanut sik. Sampai nek wis padha alime mbiang sal napa? Nentang. Kula ring didhawuhi bapak ngeten sing sering didhawuhi. Hak urip iku pokoke anut. Dadi kowe nak ngaji Gusti kula niat kados niate kekasih-kekasih jenengan. Lan kok Sabul Qadir dhewe ku ya ora pati iso, isane iku ya mergo anut Kanjeng Nabi. Kabeh ulama iku pikirane ya ngrasa ora iso. Isane ku anut sinten? Kanjeng Nabi. Ketika bapak wafat dan kula sakniki wis ngalami macam-macam. Wis ngalami macam-macam wis. Sahabat yo duwe, utang yo duwe, masalah yo duwe. Prestasi kathah. Ora kaya Ruhin dene masalah tok ora apik, ora apik. Ngono iku gak sehat, urip ngene mboten apa sehat. Dadi wong yo ngitung kasuse tapi yo ngitung napa prestasine. Kula yo duwe sahabat kan yo duwe kasus, tapi prestasiku jauh lebih banyak. Susuk lah cara dihisab ngono napa? Susuk. Angge to misale kula niku hadis apal ribuan terus didosa sithik ora sak uprit ngoten to. Lah nek sampeyan hadis rapal arba'in wa lam yajri wae. Terus didosa. Momene digo pidato untuk dua malah. Ilmu sithik kok entak entuk duwe. Mau sing ilmune akeh ra pati entuk kok. Salah dosa. Malah napa? Dosa tok lah ilmune sithik kok entak entuk sing ilmune akeh ra pati. Tapi sing alim kudu sadar iku jembare rahmati Allah. Dadi ora usah gelo nemen-nemen iku bukti jembare. Artinya ngeten. Nak sampean maca hadis atau maca dawuh ulama, iku sampean di pikiran kaya pikirane ulama. Minimal ngoten. Kula baleni malih ben sampean parek pangeran. Kowe nak sering maca kitab, utawa nek iso maca tak bantu tak wacana, tak maklari pun kula dugi mediasi. Gak usah bayar ngono kalau ikhlas. Kalau enggak sembuh swarga.
Nak kowe sering maca kitab sing didhawuhna Rasulullah atau ulama atau sahabat. Berarti kowe di cara pandang sing kaya ulama. Misalnya nyebut Nabi keduren ya ulama. Sehingga mindset Anda, pikiran Anda, rasa Anda ini rasa ulama. Kalau nak termasuk wong alim niku tiap sinau niku ngakoni nak ulama itu pancen benten, wong biasa niku benten. Kados kula akhir-akhir niki pun sekitar 10 tahun terakhir. Kula niku sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Niku kitab buyut-buyut kula. Kula untuk wasiat ing buyut-buyut kula gadah. Niku carane seneng pangeran kula nggih tambah karena itu tadi baca cara senengnya wali-wali dulu. Ini nanti saya jelaskan menyangkut baca tasbih. Nanti sama dengan perasaannya ulama. Abu Yazid Al-Bustami nak wiridan mboten selalu bilang subhanallah mboten. Nak wiridan ngeten sing dadekno dekne usul ning Allah. Ya Allah mal ajabu to mal ujbu samiki. Laisal ajabu hubbila wa innamal ajabu hubbuka. Ana abdun faqirun dalilun muhtajun ilaika. Jadi nak kula nyembah jenengan itu wajar. Saya ini kan butuh jenengan. Makanya saya sujud pada jenengan itu wajar. Kula butuh jenengan. Orang itu kalau butuh makan itu kan nurut mbek majikannya. Karena digaji, kon ngepel ya gelem, kon nyapu ya gelem karena butuh. Karena apa? Butuh. Jadi saya sujud jenengan itu normal banget. Sujud ning jenengan normal banget. Sing aneh ku jenengan kok ngekeki kula walasane napa jenengan ra butuh kula. Sehingga dengan perasaan ini kita ibadah kayak apa ekstrimnya, kayak apa banyaknya itu kamu akan menyepelekan atau tidak ujub dengan ibadah ini. Karena kamu merasa normal, karena Anda butuh. Dan Allah ngasih kita sekecil apapun itu hebat, karena Allah tidak butuh. Ya contohnya nih kehidupan nyata, sampai dalan-dalan di Jakarta, ketemu orang yang nggak kenal Anda, tidak butuh Anda. Lalu orang ini sekedar menunjukkan alamat yang Anda cari. Anda matur nuwun agak barbar. Perkara niku wong kok apike ngono. Aku diterno digonjakno tok alamat yang saya tuju. Karena orang itu ndak apa? Ndak butuh. Lah Allah ora butuh manusa, tapi tetap mengasih rezeki, mengasih apa saja. Sehingga dengan perasaan ini mahabbah kita sama Allah itu naik total. Mereka ngerti. Gusti, kula nyembah jenengan iku wajar, normal. Pancen kula butuh jenengan. Sing boten normal, sing di atas kenormalan, sing gak terkirakan maksudnya. Niku jenengan kok ngekeki kula alasane napa? Jenengan ra butuh kok ngekeki kula. Umpama jenengan ra ngekeki ya ora masalah kan bagi Anda, bagi engkau wong ndak napa? Jadi tasbihnya sinten Abu Yazid napa? Al-Bustami. Sehingga dia bisa usul. Bisa usul karena cara berpikir benar. Nah kita kan boten. Nyembah pangeran bariku maca donga sakmene duha terus jebule rezeki tetep gak oke. Wah, mulai nyoal. Katanya Gusti. Namun maca waqiah itu tidak akan miskin. Ini sudah waqiah terus kok tetap miskin. Wah, itu malah nek malaikat terus sampean malah. Tambah suwe tambah nek. Perkara ini piye? Apa hubungan rezeki mbek surat napa? Waqiah. Pemenang macam niat golek rezeki, pikirannya malaikat tuh ingin agak kebentuk rezeki ramu jono apa? Waqiah. Berarti dia ini golek duit orang golek waqiah. Guna tahu hikam orang kena adab sampai wong itu sudah apa? Kok keben suge kelasnya orang kena adab orang kena adab nopo apa? Ini kalau ceritani pikirannya ulama. Sehingga Rasulullah nak ngajari Sayyidah Aisyah, niku ngeten. Kue jaluk kan rawan salah, nerangno pengiran ya rawan salah. Jadi Aisyah itu diwari Kanjeng Nabi, ini as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa nabiyuka Muhammad. Semuanya kula jaluk jenengan Gusti, persis seperti sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Wa asta'idzu bika mimma sta'adza minhu habibuka wa nabiyuka Muhammad. Kula nyuwun bawruksa jenengan apa yang nabi jenengan minta bawruksa. Pun ngoten mawon. Karena kalau kita menjelaskan Tuhan jangan-jangan salah. Jangan-jangan apa? Biasanya contoh cerita tentang hikam itu hanya satu cerita, tapi ini manjan contoh paling luar biasa. Masyhur kan hikam mencontohkan itu. Ada seorang wali, ya wali amatir tentu, wali amatir, sewenangnya pangeran tenan. Tapi saking miskinnya dia itu tiap butuh mangan itu kudu kerja manol di pasar. Jadi hamal itu manol terusan.
Bariku untuk segorong piring, sak piring dienggo mangan bariku salat. Tembe untuk sak manganan salat. Sesuk ndonga Gusti, jenengan nak ngertos kula niku hobi salat, hobi ibadah. Iki gara-gara kere, kula niku kedah kerja manol. Jenengan kan bisa ngasih rezeki saya tanpa kerja. Walhasil bergerak disembadani. Ada satu peristiwa dia itu dituduh nyolong. Walhasil intinya terus di penjara. Penjara itu untuk ransuman, untuk ransuman. Berkedek itu rezeki sing tambah apa? Kerja. Protes deh. Gusti, kenapa jadi LP maksudnya? Ambil pangeran dijawab kan, kamu nyari rezeki yang tidak kerja jadi. Mungkin dia ketur salah penjelasan. Tapi itu nyata di hikam. Jadi ya kan dia ini juga kerja sing untuk rezeki sing tamu nopo kerja. Kalau niku rada kecelakaan terang niku. Mungkin kecelakaan tenan. Artinya kecelakaan itu saya nerangkan itu memang di hikam ada betul cerita itu ada betul. Rata-rata murid itu lebih kreatif dibanding gurunya kalau masalah ngawur itu. Kalau itu sekarang itu ya saya tidak tahu kalau dunia internet Facebook tidak tahu saya. Sekarang itu ramai guyonan juga. Jadi ada orang itu ingin kaya gitu. Gusti kalau niku pengen kipas-kipas lo untuk duit ditegur dari bakul sate. Saya tidak tahu tuh sampai ada buku gitu ya, kreatifnya gitu. Jadi alasannya ini, Gugus materinya saya sarikan dari makalah jenengan cangkem. Dari sate protes, Gusti saya itu maksud saya ndak ini Gusti, saya ingin jadi orang bisa ngatur orang-orang kaya. Dia ini pikirannya itu, wong bisa ngatur orang sugih hebat. Sebenarnya malah jadi tukang parkir. Itu kan. Orang bawa Alphard, bawa apa kan diatur itu. Itu kangal. Terakhir ini protes, Gusti pun ngatur wong sugih yo enak. Saya ingin disekelilingi wanita-wanita cantik. Terakhir dengan ditetir sama bakul sayur. Warga bakul sayur tiap nang perumahan ada disekelilingi. Mulane saiki kudu merubah. Aku iku bahaya iki malah iki. Wah, berarti wah saya itu nggak ngerti itu kalau sampai terjadi seliar itu saya tidak tahu. Nah itu murid lebih pintar dibanding gurunya gitu. Padahal kalau di hikam tadi memang ada cerita itu tadi salah dungo. Nah kemarin mulai tanggal 1 Zulhijjah gitu tadi walayalin nopo asyr itu saya ngaji terus ya biasanya yang pun ngaji cuma rontok nopo dosanya ditambah karena giling-gilingan kalau yang dijazai bapak dijazai guru-guru kalau pokoknya tanggal sing cara Allah istimewa aku itu giling-gilingan sing biasanya sedekah 1000 jadi 2000 biasanya 1 juta 1.200.000 pokoknya giling-gilingan ono bidani paham kan ya biasanya salat qobliyah ya qobliyah biasanya ngamuk bojo ya swayang mesra paham ben nek iso dipaksa lah nganti mesra dipaksa ya ono sebabe paham senais menarik banget ya ora usah dipaksa ya wis mesra wae giling-gilingan. Nah kula nanti nerangno ngeten di antara ngaji saya ini kula tahadus bi nikmat ada santri saya ijazai doanya Rasulullah Allahumma gfirli jahli wa israfi wa khata'i wa amdi wa kulla dzalika indi. Ya Allah saya minta ampun semua sifat kebodohan saya. Kebetulan santri saya ini cerdas, dia bisa baca Ihya, bisa baca Fathul Mu'in, dia ya sudah alumni sudah jadi orang kaya dia. Ya aneh deh, jadi orang suka itu sering ngaji sama saya. Ya nak Rono kesuwan gue mobil gue kitab terus, gue saya ingin ngaji ya ngaji. Nah itu gue roh mana nih bodoh ya gue. Kok sakit ke sekolah mau ngaji sama kitab di bodoh. Bodoh itu begini, contoh paling nyata. Misalnya saya punya murid Ruhin dengan Mustafa. Mustafa itu alim, somoco kitab, somoco Fathul Mu'in, cara pondok. Alim, searani alim, ya jenggoten, sanad sunah Rasul, terus omongannya ya hati-hati, gayanya gaya wong alim. Gaya sekarang ini lah gayanya. Dulu, omongan tertata, terus sampai wong sawangannya kenapa sopan, ya sapek lah, cara lahir wae. Ruhin beli, mau coba ora iso. Nak mangan akeh bar ngoro bar ku ngopo wae ngono lho soalé gak jelas ngene.
Tapi justru karena Mustafa ini alim, dia ambisinya ketua PBNU. Pikirannya itu sudah selera. Pikirannya sudah apa? Dan itu kebetulan tidak dibutuhkan Islam. Ruhin gara-gara bodoh. Pikirannya itu dagang. Dagang, nak ning Yogyo kompetisinya enggak kuat, dia ini pinginnya dagangan yang Papua. Paham ya? Betul dia ke Papua. Badul sate, bawa kelontong. Terus di sana itu tidak ada orang Islam atau Islam minoritas. Terus dia bikin masjid karena tergugah oleh Islamnya dia. Artinya apa? Kiai pun bisa bodoh kan. Ruhin yang dipersiapkan Allah sing cara lahir bodoh ternyata pinter. Yaitu iso nyebar Islam ning Papua. Mustafa sing ditegir pinter tapi bakasane wis selera wis nafsu, ambisi jadi ketua organisasi. Lha iku sing kiai kudu mikir, sing ngaji sakniki kudu disaini pengiran kudu mikir kemungkinan itu. Bahwa kita ini tetap bodoh. Coba saya itu betul ini saya alami, saya itu punya santri. Banyak saya mulai dulu di sarang sudah ngajar, sekarang apalagi. Saya itu punya santri. Itu gobloknya bukan main. Sekolah ora tau munggah. Aku jadi gurune teng sarang ya rodok mangkel. Kok ora tau munggah melarat bisa. Yo kriting kok rugen kriting. Wong aku kriting. Wilan pisan waduh. Wes sempurna, eleke sempurna. Yo kok goblok pisan, aku yo gumun, serang ganteng yo kok goblok bareng maksudnya. Yo melarat ya, yo melarate bareng. Artinya cara melarat kan guru mangkel yo sar atau salam tempel paham kan ya. Ngono melarate bareng, malah ngel-ngel wong kan. Walhasil santri yang pinter ini kadernya paling di organisasi. Mungkin sebagian ya hanya selera, bukan kebutuhan Islam. Yes, kasusnya sudah selera atau tomak lah. Yang santri saya ini kebetulan, saking miskinnya dia itu kerja ilegal logging di Kalimantan, di pedalaman Kalimantan. Zaman itu tidak ada HP. Itu sering kirim surat saya. Karena dia itu tiap di tempat dia kerja ilegal logging yang orang-orang tidak jelas, mulai yang sholat, yang nggak sholat, yang mabuk banyak. Tapi dia tetap bikin musola. Bikin musola gitu ya, sing sholat ya wong limo, kadang sing sholat itu maghrib tok, ana sing subuh tok. Pokoke limang wektu wong gonta-ganti Gus. Nah, terus kalau Jumatan itu dia tanya saya itu karena kasus Jumat. Orangnya itu enggak sampai 40 Gus, tapi nak takjak zuhur gak gelem. Alasannya wong Jumat kok zuhur. Lah ya masuk akal alasannya ngomong. Piye to Jumat kok zuhur. Nak Jumat itu Jumatan. Lah dekne ku cek eling zaman ngaji. Mas yo goblok lah kan yo krungu-krungu nak syaratnya Jumatan iki wong pira 40. Akhirnya nyurati kula. Piye Gus iki tak jak dhuwur gak gelem dalu Jumatan padahal wonge mau 20. Yo Jumatan ae sing engko sing sowan pangeran tanggung jawab aku. So kata umpamane Jumat yo jenenge Jumatan. Maksudnya aku lah wong alim tenan. Maksudnya aku kan maca madzhabul arba'ah, nak cara madzhab Imam Malik ku 12 cukup, Ahmad bin Hanbal 6 cukup. Cara kula kitab kan mun ngelotok, cara mane dibantah amatir-amatir senteng lah. Sekarang aku sing tanggung jawab. Ya pentingnya nganggo nama kula ndekne anggere ana kiai utawa alumni senior ngloro lha iki Jumatan wong 6. Jare Gus Bak mesti meneng dan mikir ngadepi. Semikir meriang tetep. Nah ini cerita saja. Jangan-jangan santri-santri yang dibikin Allah ndak alim memang dipersiapkan untuk menyebarkan Islam di Papua, di Bali dan di mana-mana. Sementara yang secara lahir ditegur alim prestasinya sudah selera, ambisi ketua PBNU, ketua Muhammadiyah, mungkin yang jadi mufti macam-macam. Yang nanti ujung-ujungnya selera ini kadang tidak jadi kebutuhan pokok nopo. Islam lha iku sing paling wedi. Mulane kula seneng ruhin mbek Mustafa ya padha senajan cara lahir saleh Mustafa. Saleh Imam Manggar macam-macam. Ya jenggoten apik lah. Mbek kula nek salaman ya nyucup saja nek kula ora mboten ate salaman dadi. Nah, makanya pentingnya baca tasbih di sini kita ndak tahu. Wong kedonyan yo coba loro. Saya itu punya santri ini yang saya contohkan yang nyata-nyata. Namanya itu Rosidi, dulu ngaji sama saya. Itu orang Bali, Bali asli. Dia jadi orang alim sekarang, jadi kiai di Kalimantan. Ya gara-gara gitu. Biasanya orang Madura itu kan dagangan. Orang Madura, orang Medan, orang macam-macam dagangan. Dagangan di Bali. Ya sudah karena dia sukses ngajak pamannya misanan minduan terus jadi komunitas. Lama-lama bikin masjid. Ini gue ngerti-ngerti angkatan masjid itu gusis di pondok. Di situ kiri, di sarang, kadang di saya.
Mun ngerti-ngerti Islam menyebar ning Bali. Lagi-lagi tadi. Lah Madura bakul sate santi-santi pedotan mondokno Alfiah ya ora apal wis pokoke ngaji ya ora mlaku lam yajri cara pondok ora mlaku. Berhubung ora mlaku wis tau diri ra ngiyai bakul apa sate. Ya sudah gitu. Tapi skenario Allah sukses. Ternyata ini yang membawa Islam di Bali, di Irian Jaya, di macam-macam. Lagi-lagi yang alim mau bergelut, bertarung, ketua PCNU, ketua apa, kaitannya sudah selera. Ya kita tidak pernah tahu. Lagi-lagi kita tidak pernah tahu. Apalagi di Indonesia, wong Gujarat kedunyan, wong Punjab kedunyan, saking kedunyannya dagang untuk Aceh, untuk Pasai. Tapi membawa Islam dia, karena Muslim. Ngerti-ngerti, ya dakwah Islam, mbek dagang. Ngerti-ngerti ana Islam ning Pasai terus dadi kula sampeyan. Baru kaya wong kedonyan sampeyan. Lah saiki dadi kiai ada wong kedonyan. Kok Islam baru kaya wong kedonyan, masa baru kaya sapa? Lah di sini ini pentingnya ulama. Ulama harus bersaksi bahwa kita ini bodoh. Allahumma firli jahli wa israfi wa khoto'i wa amdi wa kulla dzalika indi. Jangan kira saya yang pede ini tidak merasa bodoh, saya merasa bodoh. Cuma saya pede karena bersaksi, sedang bersaksi bahwa Allah itu maha luar biasa. Semua skenario Tuhan itu luar biasa. Makanya kena jadi kiai, nak santri alim dihormati, piye wae sing luwih alim. Tapi kowe aja ngilani nek iki sing luwih prospek kanggo Islam, iso wae gara-gara alim dia pikirannya sudah selera. Sing ra alim pikirane lugu tapi dadi alatnya Allah menyebarkan apa? Islam. Karena kalau sampai sekarang tuh masih cukup punya uang yang sering saya beli kitab-kitab kecil kayak akidah awam, kayak kitab-kitab doa. Itu kalau santri saya dari Dayak, saya punya santri juga di Dayak di Kalimantan. Terus yang dari Papua, kalau datang ke saya minta ijazah tak kasih. Nah, memang mereka butuh kiai Indo. Kenapa butuh kiai Indo itu tadi kan? Kalau ada pertanyaan seperti itu, gobloknya itu kuman, memang nggak bisa dia. Mulanya nak tak kandani aku, saya ingin ngerasa itu afdol tuh itu. Mereka itu jadi kiai ini pedalaman. Aku jadi kiai mulyane ra karuan. Mergo ning daerah Lasem sarang wong alim dihormati. Aku saiki mungkin derajatku dhuwur kuwe. Engko kowe mbuka Islam ning Papua. Ya tapi dekne cerita, tapi masalah kan agak ono jenengan nggih mati. Oh, iku hukum ora robles. Lah ini jenengan ampun mati. Mulai kalau jadi wong alim ya ana banggane ya wis dadi napa ya dadi jujukane wong pasen-pasen ngoten iki sing Islam ning pedalaman Papua, ning pedalaman Kalimantan melo ilegal napa. Wah, kadang kita kok, Gus. Jari ilegal lagi cara negara kok haram. Wis tak pangan halal to. Semak komedi dura kowe Allah. Sementing ra mbok demenan namene. Tapi ya mesti loroi seragam nih. Negara yang dekne raro, dengar ada di ekstremis, gak ada di separatis. Jadi sampean kudu ngerti. Jadi dunia itu sebawa eke mojo subhanallah, moho suci pangeran. Kita tidak pernah tahu. Oh serata roh belas. Sing dikersano Allah piye wis kita tidak pernah tahu. Wes pokoke urip wis maca la ilaha illallah subhanallah bihamdi. Lewat kalimat ini sak dunia direzekani Allah. Kita wis roh maknane moho suci Allah ku piye yo ora roh. Pokoke roh iku pokoke Allah iku lakon ning dunia iku. Mungkin gak ada contoh kata nih, betapa manusia itu dipermalukan Allah. Lalu wong sementing soleh, lah carane soleh ku piye? Wis pokoke ngerti nak dunya wae pangeran. Wis utangi akeh lah, penting soleh. Aja geman ki ngutangi wong ra wali neraka sampeyan. Kowe nak wali niku diutang akeh ra apa-apa, engko disaur pangeran. Gotong hadis sahih ana wong soleh utange akeh. Mati ya mati tenan iku ya mati ra urip. Ditagih mek sing ora saleh ning ngarepe pangeran. Iku kanjeng Nabi guyu, sak guyu ngakak adhak guyu nganti ngakak nganti hatta badat nawajidu. Nganti untune bam kelihatan saking bantere guyu Nabi. Umar bingung, ya Rasulullah maladzi adhakaka. Sing guyokno jenengan lho opo? Ngene, Mas. Ana wong mukmin jasaya benayati Rahman. Wong loro padha bersungkem ngarepe pangeran. Gusti tiyang niki utange kathah mbek kula, ora iso nyaur. Mana mulai kena diutang, kena usah sahur, penting soleh. Nak ra soleh kan sahur ae, paham? Nak ra soleh apa? Sahur.